Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz nochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djobièrnè 29 di mei, ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularan di awe. Den Telenoticia awe Prome Minister di Aruba ta presenta su vision riba un Reino Hulandes mas moderno y balansa durante un encuentro academico na Vrije Universiteit Amsterdam. Ademas, Gobierno ta duna djeskuater dia na operadornan pa regularisa actividadnan comercial cu e-steps, e-bikes y e-scooters riba caminda publico. Tambe FEPO y Quota International of Aruba ta entrega dies sistema di audio avansa na scolnan pa promove un ambiente educativo mas inclusivo y efectivo. Ademas, charlanan di IA Literacy y workshops di Prompt Engineering ta forma parti di e proyecto AI pa pueblo pa asina fortalece e conocemento tecnologico den comunidad. Y den internacional, Panama ta confirma e prome caso di hantavirus na e pais y expertonan den salud ta indica cu lo tin mas casonan den e proximo dianan. Nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Durante un lektura djoebs anochi na Vrije Universiteit Amsterdam, Prome Minister di Aruba señor Mike Eman a presentá un vishon pa un Reino Hulandes ku no ta solamente ta basá riba strukturanan konstitushonal òf areglonan administrativo, sino riba un ideal pa kompartí e bon komun. Segun e mandatario e reto mas grandi di nos tempu ta restablesé sentido di pertenensia, signifikado i responsabilidat kompartí den komunidatnan moderno. Willen opnieuw moeten verstaan en vertalen naar een eigentijdse richtinggevende beginsel. En dat beginsel is het gemeenschappelijk goed. Zoals de Verenigde Staten ooit een morele horizon formuleerden in The Pursuit of Happiness. Zo zou het nastreven van het gemeenschappelijk goed het gedeelde richtinggevende beginsel van het Koninkrijk kunnen worden. Niet slechts een juridische samenwerking, niet slechts een bestuurlijke constructie, maar een gemeenschap die zichzelf bewust organiseert rond het wederzijdse, menselijke waardigheid en gedeelde toekomst. Dames en heren, de Amerikaans-Joods filosofe Hannah Arendt beschrijft in haar indrukwekkend werk Between Past and Future iets fascinerend over grote historische omwentelingen. Zij schrijft dat de mensen die midden in de historische veranderingen leven, zelf de hoofdrolspelers, vaak nog niet precies weten welke diepere krachten hen werkelijk voortdrijven. Pas later begrijpt men welke ideeën, welke morele intuïties, welke bezielende idealen beslissend waren voor deze historische momenten. En hierbij wil ik even stilstaan bij de foto die misschien jullie allemaal integreert daarachter. Dit is een manifestatie gehouden in 1947 op Aruba. De heer in het wit daar is mijn grootvader Henny Eman. En deze manifestatie was opgeroepen om steun te betuigen voor de wens van Aruba voor een afzonderlijke status binnen het koninkrijk. Aruba behoorde toen tot het koloniaal systeem. Het was een onderhorig eiland onder Curaçao en de onderhorige eilanden. En Aruba wenste een afzonderlijke status waarbij we een directe band zouden realiseren tussen Aruba en Nederland, los van Curaçao. Nou, die wens komt ook heel duidelijk naar voren op verschillende affiches, voorbereide affiches. Los van Curaçao door totale afscheiding, ook duidelijk een voorgemaakte affiche. Aruba één met Nederland. In die twee affiches zie je de beschrijving al van de toch best gecompliceerde constitutionele status, de afzonderlijke status. Maar naar mijn gevoel zegt deze foto iets meer. En dat is de drijvende kracht achter de gevoelens van het volk hier aanwezig. En dat is de niet voorbereide affiche waar staat Viva Aruba. Dat zijn de gevoelens die uiteindelijk deze beweging hebben gedragen. En het is mijn overtuiging dat ook binnen ons koninkrijk wij een belangrijke balans moeten zoeken tussen wat de rationele invulling is van onze koninkrijk en wat de emotionele appel is voor de reden waarom wij samen zijn. Dat is ook de stelling die ik vandaag hier wil verdedigen. Misschien bevinden wij ons vandaag opnieuw in zo'n historisch tussenmoment. Ook onze tijd zoekt naar een nieuwe morele horizon. Voor ons is het belangrijk om binnen de realiteiten van onze landen het gevoel te krijgen dat er een reden is voor het voortbestaan van het koninkrijk. A new reason why voor het koninkrijk. Toen president Abraham Lincoln midden in de Amerikaanse burgeroorlog in Gettysburg sprak, gaf hij niet slechts een juridische verdediging van de Unie. Hij gaf een morele betekenis aan het Amerikaans project. In nauwelijks enkele minuten sprak hij woorden die eeuwen later nog resoneerden. Government of the people, government by the people, for the people. Lincoln sprak over en sprak niet over bureaucratie, niet over institutionele schema's. Hij sprak over een democratie die ten dienste moest staan van mensen, van hun waardigheid, van hun hoop, hun toekomst. Dat is precies wat grote politieke gemeenschap onderscheidt van louter administratieve constructies. Durante un encuentro academico na Vrije Universiteit Amsterdam, Prome Minister Mike Eman a comparti su perspectiva riba futuro di Reino Hulandes, enfatisando e importancia di fortalece cooperacion entre paisnan basa riba respet mutuo, balansa y responsabilidad comparti. Het is eigenlijk een open gesprek over de toekomst van het Koninkrijk, waarin Mike Eman uiteengezet heeft, ja, hoe hij die toekomst ziet. En vanuit het gedeelde verleden natuurlijk ook, maar ook vanuit de vragen die op Aruba, maar ook op Europa en Nederland afkomen. En de nieuwe kansen die het dat, ja, eigenlijk ook Aruba biedt. Daar is op gereflecteerd door professor Ernst Hirsch Ballin, die ook voormalige minister van Koninkrijksrelaties en minister van Justitie. Ja, toch wel vanuit een, eigenlijk een vrij fundamentele invalshoek. Hè, dus waar sta je voor met elkaar? Ook eigenlijk opgehelderd wat ook de verwarring is rond dat idee van koninkrijk, rond het verschil tussen een gewone natie en het idee van de verschillende relaties die we hebben met de overzeese gebieden. Dus en de discussie die daarop volgde aan de hand van, ja, hij introduceerde de mooie notie vanuit de katholieke traditie van het gemeenschappelijk goed, het bonum commune. En, hè, dus kun je op basis daarvan, en dat was eigenlijk ook een leidraad in het verhaal van Mike Eman, kun je van daaruit eigenlijk naar een nieuw soort samenwerking. Nou, en dat werd voor een deel ook geproblematiseerd door Govert Buijs, die daar een aantal vragen bij stelde, en ook Jelle van Baardewijk. We hebben eigenlijk vervolgens een debat gehad over ja, toch vrij fundamentele vragen, hè, dus over die relatie. En ja, hoe we die op een andere manier zouden kunnen begrijpen deze dagen. Maar no, maar e hopi interesante pa wak diferente ideanan cu ta reinando den hende nan mente tocante e pasa, tocante e construccion di Reino Hulandes, cu e pensa, diferente pensamentonan cu nan tin tocante e instituut di Reino Hulandes. Anto, ja, mi ta benieuwd con e dialoog lo bay entre e hendenan presente awe. Vanuit de opleiding, de masteropleiding Filosofie van Cultuur en Bestuur. Wat oud-studenten, ja, het is natuurlijk op het laatste moment hebben we dit georganiseerd, mede op verzoek van Mike toen de datum bekend was. Dus er waren studenten, maar er waren ook mensen die op een andere manier kennis genomen hadden van deze bijeenkomst en daar op ingetekend hadden. Dus een gemêleerd publiek. We zien een pasado. Ku Hulanda di años pasá kaba, e ta reina tambe den nos manera di hasi, nos pensamentu, nos haseresnan, den nos kultura asta. Dus e ta sigur ku Hulanda tin un kontribushon na e kultura di Aruba i andersom tambe. Dus mi ta kere den futuro nos huntu nos ta sigui bai dilanti huntu den Reino Hulandes. Ik denk dat zeker, dit is absoluut belangstelling en het is heel belangrijk ook dat dit soort evenementen wordt georganiseerd. Ook omdat de meeste van ons toch te weinig kennis en vertrouwdheid hebben met het Caribisch gebied of misschien een keer op vakantie zijn, daar zijn geweest. Maar ja, wanneer je daar wat meer in verdiept, dan zie je vanzelf ook ja, wat voor bijzondere geschiedenis je met elkaar deelt. En ik denk dat dat nou ja, de komende jaren alleen maar relevanter zal worden, ook gezien de hele toestand in de wereld. Ja, mi ta kere interesante pa wak ku nos mester wak diferente áreanan unda nos mester bai traha huntu. Anto bo ta wak e ehèmpelnan ku lo duna tambe ku e ta trese un sierto idea pa wak e kon, ja, kon nos mester bai traha huntu uiteindelijk den Reino Hulandes den futuro. Ta hopi interesante pa wak e boso toch presente, anto no solamente Antiano tin presente, Rubiano Antiano, bo ta bo ta wak also Hulandesnan tambe ta interesá den e tópiko aki. Dus mi ta sigur ku ku si un par di hende tende e storia ku ta bai tin òf dialog ku ta bai tin, ku hendenan ta bai pensa anto por ta trese esaki pa otro hendenan tambe na Hulanda. Anto asina e dialog por bira mas grandi ora ei, ora nos, ya, ora nos sigui kombersá tokante e tópiko aki. Gobierno di Aruba a emití un aviso oficial dirigí na empresanan, propietarionan y otro personanan cu ta ofrece e-steps, e-bikes y e-scooters pa huur y uso riba camindanan publico sin e permiso obligatorio cu ley ta exigi. E medida ta forma parti di un esfuerso pa fortalece cumplimento di ley, aumenta seguridad den trafico y proteha usuario, peotonnan y otro participante den trafico. Segun Ministerio di Husticia e vehiculonan electrico aki ta considera como vehiculonan di huur ora nan ta wordo ofreci comercialmente pa uso publico y pa cu esey mester cumpli cu e requisito legal vigente. Gobierno ta enfatisa cu e asunto no ta solamente relaciona cu permiso, sino tambe cu seguridad publico y responsabilidad den uso di espacio publico. Operadornan envolvi a ricibi un periodo di dieskuater dia den calendario pa regularisa nan situacion of para actividadnan cu no ta conforme ley. Durante e periodo aki autoridadnan lo continua cu controlnan y supervision pa verifica cumplimento cu e normanan vigente. Gobierno ta reafirma su compromiso pa mantene un balansa entre innovacion, desaroyo economico y respet pa ley garantisando un area sigur y ordena pa tur usuario di caminda. Y ora nos bolbe, Nederlands Letterenfonds ta presenta oportunidadnan di subsidio pa literatura na Aruba. Tambe publico por a disfruta di un Carubbian Festival hunto cu e artista invita Michael Tija. Nos ta bek aki rato, keda cu nos. Masha pabien Onderlinge Hulp, 40 aña e seguro di entiero mas grandi y esun cu e mihor servicio. Cu por ehempel, cobertura gratis ora biaha y ora segura muchanan. Pa generacionnan caba esun di mas solido. Huh? Unda mi bola keda? Ainda bo ta sinta ta warda pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Den serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bek! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Setar. Maybelline, New York. Looking for the secret to glowy looking skin? New Lifter Plump and Glow Foundation. 90% skin caring base. Plumps and brightens skin. New Lifter Plump and Glow Foundation. Maybelline, New York. Caribbean Festival ta bek, djaweps ultimo a tuma lugar e prome Caribbean Festival 2026. E edicion aki ta uno special pa motibo cu esaki a tuma lugar na Aruba Carnival and Entertainment Village na San Nicolas y cu invitado internacional como tambe nos artistanan local a debuta e anochi aki. Nos di Telenoticia ta presente y a hiba un entrevista cu Minister di Turismo, Wendrick Cecilia, ariba e iniciativa di reinicia e Caribbean Festival. Pa nos ta un placer, e iniciativa di Caribbean a nace for di e documentonan cu nos a revisa, for di locual cu nos a ricibi como comentarionan di nos bishitantenan y localnan cu na Aruba nos mester mas experiencianan cu ta promove nos cultura, nos autenticidad, nos identidad. Y cultura y Caribbean ta un di iniciativanan aki cu nos a logra introduci bek despues di hopi tempo. Aña pasa nos haci e prome edicion a base di un compromiso cu mi persona haci cu San Nicolas pero cu nos hendenan, cu nos comunidad pa por trece e festival aki bek. Pa binti 26 nos tin e prome edicion, esaki ta un continuacion. Nos tin cu bisa cu a base di un cooperacion strategico cu Autoridad di Turismo tur e ultimo djaweps di luna pa e resto di e aña aki Carubbian Festival lo ta presente den e caya di San Nicolas, den Carnaval Village. Pa esaki wòrdu selebrá pa nos bishitantenan i nos lokalnan por disfrutá di esaki. Nos a eskohé un lokalidat nobo, Carnaval Village. Carnaval Village a wòrdu konstruí pa por ta anfitrion pa eventonan bunita asina aki, unda ku nos hendenan, nos lokalnan, pero tambe nos bishitantenan por bin, bin disfrutá di un eksperiensia ku ta reflehá nos identidat, ta reflehá nos outentisidat, músika, lokual ku ta e aspekto kulinario, lokual ku ta nos outentisidat, lo ku tin hopi personanan awe ku ta produsí nan propio souvenirsnan, ku ta bende esakinan, ku ta ofresé nan na komunidat i bishitantenan. Bo tin mas ku 35 vendors awe presente ku ta krea un spin-off ekonómiko tambe pa tur e mikroempresarionan awe ku ta partisipando. E ta un konsepto sumamente bunita i importante sigur pa konta ku sosten di turismo, di ángulo di turismo di Aruba i pa nos ta sumamente un plaser i un honor di por ta presente. Esaki ta Carubin Festival, manera nos ta bisa ta di pueblo pa pueblo i nos ta presente den nos pueblo pa selebrá esaki konhuntamente ku nos hendenan i pa nos di parti di gobièrnu di Aruba un inisiativa ku nos ta sostené i e bia aki nos ta trese un artista internashonal pa duna un dinámika nobo pa e hasi e edishon aki sumamente speshal pasobra esaki ta bai akompañá tambe ku un anunsio sumamente importante ku nos a hasi ku nos i sigur for di Minister di Turismo, angulo di Ministerio di Turismo nos a hasi kompromiso pa e fundeshi ku a wòrdu lagá atras akinan na Carnival Village, nos lo bai kontinuá ku esaki i nos lo bai terminá e bunita proyekto aki di un Carnival Village pa por ta anfitrion pa festivalnan, pa eventonan. Esaki ta nifiká ku nos lo bai konstruí e stage, nos lo bai sigui embelesé i level up e fasilidat di Carnival Village. Esaki ta un kompromiso ku nos ta hasi pa desaroyá esaki den un episentro di ambiente ku nos lokalnan, nos bishitantenan por disfrutá di dje. Fundacion FEPO hunto cu Quota a trece un proyecto nobo, esta Lightspeed Redcat Audio System, y a haci entrega di esaki na dies diferente scol di Aruba. Ademas, Ivy Simon di FEPO a informa cu e sistema aki maestronan di scol no mester ni papia duro mas. Grato honor di por entrega e Red e Lightspeed Redcap Audio System na dies diferente scol aki na Aruba. Quota a bin ta trahando añasnan conhuntamente cu FEPO. A traves di Quota, FEPO ta haya tur aña un bunita donacion. Y asina nos ta yuda tur persona cu problemanan di oido. Y hoy dia no solamente oido, manera nos por wak FEPO. Semper ora boso pasa, boso ta wak FEPO. Awor tin un ha. E H ta di habla, na unda ku nos ta haya e sirkunstansia na skolnan di habla ku nos muchanan. Dies skolnan ta bai haya na Lightspeed i mi ta kere un proyekto sumamente bunita na unda ku e maestronan di skol no mester papia ni duru mas, ku dis un solamente hallo. Proyekto sumamente bunita ku dos skol aki na Aruba nos tunere kaba pa kuater aña. Nos a present'é na gobierno, pero Kouta a sigui ku e bunita proyekto akinan, ta unda ku dies skol ta bai tine awe tardi. Resientemente representantenan di Nederlands Letterenfonds a bishita Aruba ku e meta di informá diferente organisashonnan tokante e posibilidatnan di supsidio disponibel ariba e área di literatura i fomentashon di lektura. Nos a hiba un entrevista ku spesialista den supsidio komo tambe Specialista den comunicacion relaciona cu nan bishita aki na Aruba. Thema is echt onze ja, zorgen dat wij meer mensen hier kunnen bereiken op de, op de eilanden, dus onder andere op Aruba. Dus wij zullen vertellen over al onze subsidiemogelijkheden. We vinden het heel belangrijk om de literatuur uh, uh, daaraan bij te dragen, de literatuur van Aruba, van de eilanden. Um, en wij hopen, uh, wij ondersteunen al aardig wat makers, dus schrijvers, uh, vertalers, leesbevorderende projecten. En de presentatie vandaag, het doel is echt om ons netwerk nog groter te maken, zodat we nog meer uh, projecten kunnen ondersteunen. Thema, ja, wij zijn echt voor boeken. Uh, dus voor uh, boeken of, of, literatuur buiten het boek. Dat kan ook een literair festival zijn rondom boeken. Of, uh, of activiteiten om kinderen aan het lezen te krijgen. Hè, leesbevorderend, dus bij de bibliotheek of op scholen. Um, maar ja, het, het, het centrale thema is inderdaad echt boeken en het ondersteunen van literatuur. We zien inderdaad in, in Europees Nederland, maar ook op de eilanden, dat steeds minder mensen lezen. Um, en steeds minder kinderen lezen. Er is enorm veel concurrentie natuurlijk van andere media. Uh, sociale media, streaming. Um, maar wij weten ook uit onderzoek dat hè, het, het, het uh, leesvaardigheid en echt goed kunnen lezen, dat brengt, levert zoveel op in iemands leven. Dat kan uh, bijdragen aan iemands carrière, loopbaan, maar ook het, gewoon het begrijpen van, van je belastingaangifte. Het begint allemaal bij het lezen van boeken en ook het plezier van lezen. Dus wij hopen dat uh, te kunnen aanwakkeren. Literatuur kan in heel veel vormen. Het kan uh, in een video zijn, het kan in een boek zijn. Dat is natuurlijk de meest klassieke vorm, traditionele vorm. Een script schrijven. Een script schrijven voor inderdaad. Uh, het begint allemaal met een goed script. Um, maar het kan ook zijn uh, meer storytelling of spoken word. Dus voordracht, poëzie. Uh, literatuur kan in zoveel verschillende vormen. Ondersteunen stichtingen die inderdaad dat soort activiteiten zouden kunnen organiseren op scholen. Uh, dus dat doen wij ook al. Op sommige eilanden is het al gelukt om, uh, om organisaties te ondersteunen die echt de klas ingaan. Hier op Aruba een project van Julian Ignacio bijvoorbeeld, Radio Gaga. Waarbij hij inderdaad met scholen, de scholen echt de klassen ingaat om de kinderen te laten lezen. Um, en wij hopen heel op, ja, op nog meer van dat soort projecten. We zijn op Aruba. Uh, omdat het Letterenfonds uh, subsidie geeft aan het Caribisch deel van het Koninkrijk, uh, waaronder Aruba. Dus literaire makers en schrijvers en vertalers die kunnen subsidie bij ons aanvragen en literaire organisaties. En we zijn hier vandaag voor een bijeenkomst om ja, aan literaire makers en organisaties en vertalers te vertellen hoe ze subsidie bij ons aan kunnen vragen. Ja, nou, we hopen dat we nog meer aanvragen binnenkrijgen. Want sinds 2024 uh, is er subsidie beschikbaar uh, voor het Caribisch deel van het Koninkrijk. Zijn onze, aanvra ja, onze aanvraagmogelijkheden verbreed. En aanvragers weten ons al best wel goed te vinden. Maar dat kan echt nog veel meer. Dus we hopen dat mensen nu nog beter geïnformeerd zijn over de subsidiemogelijkheden bij het Nederlands Letterenfonds. I mas aki un ratu Bike Run and Walkathon 2026 di Brighter Future Academy Foundation ta uni komunidat den un apoyo na e muchanan ku nesesidat spesial. Tambe hopi interes pa siña robotics na Ibero American High School. Keda ku nos, nos ta bek mesora. Tur kos ta kuminsá ku un soño, un soño ku ta desaroyá i ku ta diferente pa kada persona. Pero tur ta yega na mesun punto, tuma e promé paso pa bira doño di bo kas. Ku Aruba Bank, e promé paso ta inkluí e guia ku bo mester i ku e oportunidat pa gana 15,000 florin. Bishitá nos website i traha bo sita via e-appointment awe mes. Aruba Bank, biba un eksperensia superior. Término i kondishonnan ta aplikabel. Frisky's World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Extensionist Mascara by L'Oreal Paris. Lashes so extended, they look up to 5 millimeters closer to brows. A sculpting comb with magnetic black pigments. Giving extended length, volume, and curl. Extensionist by L'Oreal Paris. You're worth it. Nos Mainta tur djaluna, djaranson i djabièrnè di nueb'or pa djesonor i mainta. Sigui nos riba YouTube di Telearuba. Telearuba, bo planta nashonal. Salud! Salud! Nos Mainta! NV Elmar ta lansa e tres edishon di su workshop gratuito Klik i Siña na Sentro di Bario Dakota, kaminda adultonan mayor lo por siña abilidatnan básiko di kòmpiuter, uso di internet i maneho di servisionan digital di NV Elmar, manera e e-billing, durante un kurso di sinku siman. PR and Communications Officer Audrey Cruz ta splika mas ariba e workshop aki. Aña pasá Elmar a lansa Workshop Klik i Siña, ku ta un workshop, nos yama na ingles, pa oumentá digital literacy, esaki ta e abilidat pa manehá online. E workshop ta sinku siman, anto den e eksperensia aki e adulto mayornan lo siña kon pa browse riba internet, kon pa hasi pago online, pero spesialmente kon pa usa e plataformanan digital di Elmar. Dus, komo kompania semper nos ta kompartí mensahe pa nos klientenan ku ta deseá di paga online, Pero tin e grupo di clientenan cu mester e ayudo personal aki cu un workshop. Dus e ora nos ta proeve esaki pa nan, pa nan por siña personalmente con pa haciele, pero tambe pa nan por haya confiansa den e plataforma. Ke manera e ora nos a organisa e workshop aki pa tur e adulto mayornan na Aruba. Aña pasa nos a cuminsa cune na San Nicolas, e aña aki nos ta na Dakota, na centro di bario Dakota, e ta 30 di mei. I despues di esei sinku siman largu riba djasabra. Tin dos grupo, sea tin e grupo mainta ku ta dies or te ku diesdos or òf tin e grupo atardi ku ta dos or pa kuater or. E ta un workshop kompletamente gratis, máksimo dies persona pa kupo. Nos ainda nos ke hasi un yamada na tur e adulto mayornan, vooral esnan den Oranjestad, den Dakota, pa bin join e workshop aki. E ta wòrdu fasilitá dor di Jacqueline Woodley. Ku ta un señora ku ta konosí ku e parti aki, dus nos ke invitá henter e komunidat pa lokual ta adulto mayor pa sign up. E ta kuminsá djasabra 30 di mei na Sentro di Bario Dakota. Either bo ta email customerservice at elmar dot aw òf bo ta yama nos sukursal kinan na shete dos sinku dos tres shete un sero sero pa asina bo por registrá pa e kurso. Tambe bo lo por email publicrelations at elmar dot aw. Dus bo tin tres forma enanan ku bo por tuma kontakto ku nos pa registrá pa e workshop. Centro di Bario Noord ta preparando pa un workshop dedica completamente na inteligencia artificial, esta AI, pa pueblo cu ta busca di informa y educa comunidad riba e oportunidadnan y aplicacionnan di e tecnologia innovador aki. Ta un realidad cu AI t'ey, e ta un tecnologia transformativo, anto e ta bay afecta nos tur. E pa Aruba no keda atras, Ta importante pa pueblo henter keda informá i envolví. Loke nos ta ofresé ta manera Simon a menshoná un open werkplaats di prompt engineering i un charla di 45 minüt tokante AI literacy ku ta kubri e base ku ta hopi importante pasobra e geletterdheid ta e fundashon Pa den promé lugá komprondé e riesgonan, e derechonan ku nos tin manera ser humano. Kasi tur hende a tende di AI. Tin hopi diferente opinionnan bou pueblo. Tin miedo, tin hende ta contra AI, otronan ta preocupa pa nan privacidad y safety digital y tambe tin un grupo cu kier siña mas tocante con pa usa AI di un forma positivo y etico. P'esey nos ta invita full pueblo di Aruba pa e sesion inaugural di AI pa Pueblo dia 2 di juni, diamars, 2 di juni, 7 or pa 9 or di anochi na Centro di Bario Noord. E anochi lo consisti di dos parti. E prome ta un AI Literacy Presentation Charla, unda nos lo papia tocante kico ta AI y e riesgonan cu e tin, con pa proteha bo mes y tambe nos lo duna un demostracion bibo di tur e cosnan cu ta posibel ya caba awendia cu AI. Pa tur esnan cu registra online pa e charla, e lo ta completamente gratis y na porta e lo costa 5 florin. Biaha despues lo sigui cu un workshop di prompt engineering. E workshop aki lo costa solamente 10 florin pa atende. Nos ta habri porta pa full comunidad di Aruba bin join nos. Si bo tin un opinion di AI, si bo kier siña usa AI, si bo kier topa otro hende den bo comunidad cu pensamento di AI, bin na Centro di Bario Noord, diamars dia 2 di juni, for di 7 or pa 9 or di anochi. Den nomber di directiva mi ta gradici bosonan pa escoge Centro di Bario di Noord como punto inaugural pa boso bunita y ambicioso proyecto AI pa Pueblo. Cu ta cuadra cu nos vision di Centro di Bario Noord, dus nos vision y mision, cual ta educa e pueblo. Nos ta gradici boso pa e oportunidad brinda na Centro di Bario Noord pa inaugura boso proyecto. Pues, mi ta invita e pueblo di Noord y Aruba completo pa por yega Centro di Bario di Noord otro siman diamars, 2 di juni, di 6, di 7 or pa 9 or pa bin pa haya sa mas di AI pa Pueblo. Brighter Future Academy Foundation preparando pa un evento deportivo cu un proposito special cu ta e Bike Run and Walkathon 2026. Participantenan di tur edad lo reuni pa cana, core y core bicicleta den apoyo na academia cu ta contribui na terapia, educacion y oportunidad cu ta cambia bida di mucha cu necesidad special. E actividad ta combina deporte, comunidad y solidaridad den un esfuerso pa crea un futuro mas briyante pa nos hobennan. Brighter Future Academy ta un centro socio-educativo unda nos ta combina terapia y educacion. Actualmente nos ta atende mucha cu autismo, nos tin mucha cu ADHD, nos tin mucha cu Down syndrome y otro tipo di condicion tambe. Nos tin 50 mucha actualmente na Brighter Future, unda nos ta ofrece e mucha aki klas chikito, structura, unda cada programa ta traha individualmente a base di mucha su habilidad y capacidad. Actualmente nos tin terapista di lenguahe, nos tin terapista di conducta, terapista di educacion, anto nos tin full un team di multidisciplinario cu ta trahando cu mucha actualmente. 4 aña pasa, nos a bin cu idea con pa recauda fondo pa Brighter Future. Manera bo sa, tin di scol no ta subsidia, kiermen nos mester crea fondo tur aña pa tene e scol na pia y tambe haci e proyecto cu Uleika a menciona awor. Con e concepto ta, bo ta puntra con coremento bais, pia of canamento lo recauda fondo, e ta hopi simpel. Ban bisa si bo kier participa, bo ta inschrijven bo mes, mi lo splica di esey tambe aki rato. Eenmaal bo inschrijven bo mes, bo ta bay busca sponsors, sea ta familiar, doño di negoshi, of amigonan, bo ta bisa nan, "Hey, mi ta bay hasi e reto aki pa Brighter Future, mi ta bay core bijvoorbeeld 5 kilometer of hasi 25 riba bais, cuanto bo ta bay sponsor mi pa cada kilometer?" Asina e concepto ta. Kiermen tur participantenan cu registra, manera mi ta yama nan e heroenan, mas hende nos haya y tur cu ta contribui, cu ta bin cu sponsors aden, lo yuda mas na causa pa e muchanan aki por tin un futuro mas briyante mañan. Con pa registra y participa, ta mas facil. Bo ta bay riba e page di Brighter Future Foundation riba Facebook, y riba bo ta haya un link. E link ta hopi facil pa yena, e ta digital. Bo ta pone bo nomber, bo ta pone tur gegevens cu ta puntra bo. Otro link ku tambe tin riba e mesun página ta esun di sponsor. Esei bo ta manda na e hende ku ta bai sponsor bo pa kada kilometer. Ei riba e ta yena un solo suma òf e ta yena suma pa kilometer tambe. I asina ei bo ta kla pa partisipá djadumingu awor. Si tin comerciantenan cu kier haci un donation of cualkier persona cu kier haci un donation, nos number di cuenta ta Brighter Future Academy Foundation, Aruba Bank. E number ta 603 10 701 90. Y tambe nan por tuma contact cu mi persona na 592 0662. Robotics awor ta forma parti di e curriculum di Ibero American High School. A nota den reciente encuestanan cu tin hopi interes di parti di hobennan pa e tipo di materia aki y a logra combina varios klas cu por duna e hobennan e experiencia necesario pa sigui desaroya den e area di tecnologia di robotnan. E aña aki nos bai un curso special pa loke ta parti di robotic cu XRP. Anto caminda cu ami cu un colega di mi nos a bai e curso anto e bedoeling ta eigenlijk pa nos introduci e aña aki na school. Anto cu Dios su poder cu nieuw schooljaar nos lo ta introduciendo cu un dje prome klasnan anto dje nan bai pa e otro klasnan hunto cu nele. E skol aki kier bai direkshon di teknologia. Nos tin e departamento di multimedia kaba ku nos ta hasiendo pa nuebe aña kaba i a yega ora pa mustra ku no tin multimedia so, tin mas option fuera di multimedia. Ke men nos por bin ku esaki awor aki ku ta e parti di robotic i e lo yuda e muchanan tambe desaroyá un tiki mas den e teknologia pa mañan pa nan estudio òf pa kiko ku nan lo ke bai studia ku ta e parti di teknologia. I tur e Materialnan aki tur loke ta e teknologia di robot of robotic of programming di computer ta yuda nan desaroya pa e futuro ku nan lo ta desea mañan. Dus pa nan no bai den e direkshon di tur esnan ku ta tur ora. Tur ora bo ta haña un ke bai studia pa dokter of nan ke bai abogado pero aki nan nos ta wak kiko ta e futuro. Wèl tin hopi opshon anto nos kier trese e opshonnan aki na skol. Si ta pa e studiantenan kinanan Tur dia nan lo ta hinka kitrasnan den e parti di multimedia ku e teknologia ta. Ke men e interes ta hopi hopi grandi. Hopi skolnan regular di gobièrnu no tin hopi opshon, no tin opshon, muchu opshon. Dus e ora ki ta pasa nos ta proba di introdusí mas hopi opshon ku ta posibel pa e studiante por wak, ey laga mi wak ki direkshon mi ta bai. Ah esaki lo mi ta hopi interesá den djele. Nos tin un par di muchanan aki den nan ku ku diestres aña, dieskuater aña ku ta ku ta edit video kaba, ku ta traha graphic designing, ku normalmente tempu di nos tempu nos no ta tin oportunidat nei. Pero si nos ta tin oportunidat di tempu Dios ta unda nos ta awe. Anto esei ta unda nos ke yuda e studiantenan tambe. Anto nan tin oportunidat di kore stage. Tin luga ainda pa registrá na skol. Pasobra ora una bes bo inskribí na skol, outomátikamente bo ta bai haya lès aki. Y aki un rato e deporte di Poomsae ta preparando atletanan pa e categoria di Black Belt y den Internacional Neymar tin diescinco dia pa recupera pa asina e por atende weganan di Copa Mundial 2026. Tur esakinan y mas na caminda keda cu nos. Mi ta hopi contento, mi ta emociona, m'a keda sin palabra di gratitud pasobra no mester, caya principal mester di haci limpieza, di cuida di di nos caya, di cuida di seguridad, di cuida di di realmente di e di e parte di e chole patras, di cuida realmente anochi, no mester esey, nos mester un apoyo realístico, alguien hende cu ta bin haci e trabao manera e mester ta, realmente ta hopi importante pa nos. pa nos trankilidat i pa nos por sigui kultivá nos lugar di trabao i nos por sali dilanti. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Wipes and cleanser can irritate your sensitive skin. Switch to Garnier Micellar Cleansing Water all-in-one. Gently cleanse, remove makeup without harsh rubbing. Soothe and hydrate. From the number one micellar brand in America, by Garnier. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y recientemente a tuma lugar e di dos seminario di Taekwondo Poomsae organisa pa Aruba Taekwondo Association. Norberto Tromp, cu ta e vicepresidente di Aruba Taekwondo Association, ta indica cu e seminarionan aki ta prepara futuro atletanan pa e faha di black belt. Awe Aruba Taekwondo Association a bin caba ta organisando eventonan pa e den e plan di desaroyo cu nos ta bezig implementando e aña aki. Ya caba luna pasa nos ta tin e prome seminario y e awe nos tin e di dos caminda cu nos ta preparando e atletanan di e scolnan miembro pa nan cuminsa prepara nan mes den e parti pa e futuro black beltsnan. Manera bo por wak gran mayoria ta banchinan cora. Anto tin algun tambe instruktornan tambe di e skolnan ku ta bin Banchi Preto pa nan bin sigui hisa nan nivel riba e parti di Pumsi. Dus awor aki mes nos tin tres skol miembro ku ta partisipando ku ta San Nicolas Taekwondo, bo tin Chaco Taekwondo Academy i bo tin Estrella Taekwondo Center tambe ta presente. I tur esaki ta sosodé bou di enkargo di maestronan ku ta sertifiká internashonalmente dor di e headquarters, dus e World Headquarters di Taekwondo na Kukkiwon, na South Korea. Esun ku ta enkargá awe ku e parti aki ta Grand Master Melvin Rasmijn. Tambe bo tin instruktornan, maestronan tambe komo Miguel Genser i Joshmar Wever. Tambe mi persona tambe ta enkargá ku e parti di instrukshon i yuda den e gran parti akinan di e Pumsi. Den e ultimo lunanan nos a wak ku e akogida, dus dor di e mi ta kere insentivo ku nos a trese dilanti pa invertí mas den e parti di Pumsi, e muchanan, e atletanan di tur e skolnan miembro a kuminsá duna un gran interes. Esei si nos a haya di biaha, nos a wak e, nos a ripar'é i nos komo federashon, dus komo e mama di tur e otro skolnan i bo ta wak nos ta bai kuminsá invertí. tambe den e parti aki. Pumsi ta praktikamente e kurason di e arte marsial aki. Sin enkelik nos mester di e parti aki pa nos sigui krese den tur área, dus den e kombate kirugi i tambe den e self defense nan. Pasobra si bo a bon tur kos ta bin for di e pumsi, pasobra e pumsi bo mester perfekshoná bo téknikanan, e ta perfekshoná bo focus, e ta perfekshoná bo parti di spiritu kon bo ta perform. Alright. Dus awor aki dor ku ta algu nobo kisas pa algun otro hendenan, mayornan, atletanan, anto nos ta kuminsá introdusí esaki, bo ta wak tiki tiki ta bai bin kuné. E ta bon pa bisa si ku den un futuro nos ta wak si ku kisas nos ta bai kuminsá bin ku kompetensianan di pumsi solamente. Recientemente AVB a realisa e loting oficial pa e serie final di futbal Arubano, definiendo e enfrentanamentonan decisivo rumbo na e campeonato mientras cu coachnan y dirigentenan ta comparti e expectativanan pa cu e encuentronan cu ta na caminda. No, La Fama ta existi desde 1938, pero ami a drenta La Fama 2022, dus yuda nan. Y despues mi a bira presidente 2023, dus awor ki mi tin cuatro aña cu nan. Y no ta facil, kere mi no ta facil. E mundo di futbol aki tin hopi karakter, hopi diferente cos cu uf, bo ta frenta hopi, bo tin cu echt calma bo mes, no ta algo facil no. Nos ta basta bon, sa verdad, nos ta, nos tin hendenan sin refuerzo ta bin, dus nos ta bayendo basta bon cu La Fama, anto training ta bayendo hopi bon tambe, dus lo bay tin sorpresa. Yes, e bai tin sorpresa. Ño no sa ainda no, pero ta bai ta yega. Nos ta preparando ya caba di comienzo, ta ta tin un poco ups and downs, pero manera bo por wak caba e resultadonan te cu awor aki, nos ta den e cuaternan, dus nos ta trahando duro. Dakota den full swing, manera cu nos a caba di hunga nos ultimo wega di campeonato fin di siman cu a pasa, staff y full e team ta completamente den training, preparando pa asina ki e prome wega cu ta cuminsa e siman aki y nos por bisa cu Dakota ta cla. Ki nos ta spera di e prome wega Dakota kontra Britania? Dakota lo sali pa asina aki buska e viktoria, pa asina aki por piki e prome tres puntonan. Esei ta e meta. Nos lo kier sigur sigur bringa un bia mas pa asina aki nos por hunga final di Aruba su futbol. Mi ta kere sumamente hopi bon, hopi entusiasmo, prome aña ku Sporting ta yega den den e top kuatronan. Despues di mas ku binti aña nos a hunga Divishon Honor, dus ta un privilegio pa nos i nos ta dunando tur ku tin, kuatro training pa siman, dus preparando duro ku e teamnan i ku e staff pa e cuatro tres weganan kico ta na caminda pa nos por bay hunga e di cuatro tambe. Awe nos tabatin e loting, dus nos sa tambe cua ta e prome wega cu nos ta habri cune, cu ta entre e dos ekiponan a sali number un, number dos, nan mes ta habri e playoff tambe cu ta Dakota y Britania. Sigui pa djasabra e wega entre ekipo di La Fama y Sporting. Nos tin cu bisa Sporting ta debuta den e playoff di Aruba su futbol. Sigur sigur un nos por bisa un sorpresa pasobra nan a bin ta batayando basta bon tambe durante e campeonato regular. Sigur mi ta kere un bon nivel di wega. Nos ta den un temporada hopi bo ta bisa hopi interesante pa locual ta futbol. Nos tin mundial ta cuminsa, nos tin futbol playoff ta cuminsa. Pronto nos ta wak tambe cua ta e dos ekiponan cu ta bay final. Dus sigur y mi ta kere ya mi ta manda un invitacion na tur e fanaticonan di tur e teamnan pa bin apoya nan team durante e playoff aki pasobra mi ta bisa semper cu e apoyo dje publico nan ta presteer miho riba veld. Awe nochi nos tin e honor di tin akinanan presente e loting cu ta tumando lugar, pues ya a tuma lugar caba di e division Honor Liga Oro. E ta mas cu un placer pa por host esaki y ya nos ta yama e comunidad di Aruba, e comunidad di deporte, tur hende ta bon bini akinanan sinti boso na cas. E jersey nan manera por wak nan masha bunita mes original, eseinan tambe ta Obtenibel den momentonan aki na oficina di AVB durante ora di oficina. Sigur pa un prijs di introduccion setenta dollar unicamente den momentonan aki. Nos tin tanto esun cu abo tin bisti mes cu ta e color geel, nos tin e color blauw tambe, masha masha bunita mes. Nos ta invita e pueblo di Aruba cu ta den e fiebre di futbol. Nos ta apoya Brasil, Hulanda, Argentina, pero nos ta apoya Aruba tambe. Esey ta haci cu pasa AVB cumpra bo jersey of color geel of color blauw y asina bo tin sigur den bo coleccion. I den nos segmento internashonal, dòkter di e selekshon di futbòl di Brazil a informá durante konferensia di reporte médiko di Neymar a informá ku e futbolista tin diesinku dia pa rekuperá i salba su presensia den e mundial aki. Ademas, Panama ta konfirmá nan promé morto pa loke ku ta hantavirus, komo tambe informá ku tin mas kaso den e pais. I ta e mate macha nobo? E bebida tradishonal di Sur Amerika a gana popularidat internashonalmente danki na selebridatnan ku ta us'é. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Son dos casos de antivirus que están siendo investigados en la provincia de Veraguas. El hombre de 42 años que se reportó de parte de la Epidemiología Nacional del Ministerio de Salud y que falleció, residente en Ocú, pero el lugar de trabajo, Rincón Largo de Montijo. Y el segundo caso, una mujer de 35 años de Catibé, en el distrito de Soná, se mantiene en estos momentos en cuidados intensivos del Hospital de Veraguas Luis Chicho Fábrega. Epidemiología veragüense adelantan las investigaciones. Deceso lamentable el día de ayer. Nosotros responsablemente como región estamos desplazando nuestro equipo de vigilancia epidemiológica para hacer un peinado, un barrido en todas las áreas donde él ha estado, en la finca donde él laboraba, para verificar los factores de riesgo, búsqueda de posibles otras personas que estén afectadas por este flagelo. Vamos a, si encontramos casos que tengan sintomatología compatible con esta enfermedad, tomarles muestras, de repente evaluarlos y hacer el manejo adecuado de esta situación. Y pese a que ese hombre de 42 años que falleció por antivirus es residente en Ocú, provincia de Herrera, el lugar de trabajo Rincón Largo de Montijo ya es una zona donde se han detectado varios casos de antivirus en los últimos años. Mientras tanto, la mujer de 35 años de Catibé, en el distrito de Soná, y que se mantiene en cuidados intensivos del Hospital de Veraguas Luis Chicho Fábrega, no solo se le ha detectado antivirus, sino también dengue y leptospira. Este es un té matcha. Más que una infusión japonesa consumida desde hace cientos de años, es un fenómeno global y un símbolo de bienestar que alcanzó su máxima popularidad en esta última década. Y este es el mate sudamericano, reconocido en el mundo por ser consumido por referentes argentinos como Lionel Messi o el Papa Francisco, pero también por celebridades de otras nacionalidades que lo adoptaron como propio. ¿Es el mate el nuevo matcha? Messi es, para mí es el mejor futbolista del mundo. Él es un embajador del mate, yo pienso, ¿no? Se promociona el mate, es el argentino y sale con su vasito siempre. Y, y pienso que la gente lo, lo puede imitar por eso, ¿no? Porque como él es una figura y mucha gente siempre eh, este, copia lo que hacen las figuras. Las redes sociales y la tendencia, sobre todo en el mundo del fútbol, de los jugadores de tomar mate fuera de la Argentina, eso ha ayudado un montón en instalar al mate como un ícono, un referente, algo curioso para entender qué es lo que, qué es y qué hay detrás de eso. Lo toman figuras eh, muy reconocidas como por ejemplo James Hetfield, el cantante de Metallica, el cual empezó a, a tomar mate antes de los conciertos y en sus componentes eh, aporta un montón de, de propiedades beneficiosas para el cuerpo humano, eh, tanto desde mm, lo cognitivo, es decir, te brinda energía, también en lo digestivo, eh, tiene componentes antioxidantes, eh, así como te da más saciedad, menos hambre. La actriz Zoe Saldaña lo conoció hace muchos años en República Dominicana, a través de unos argentinos, y ha dicho que lo prefiere con azúcar. El futbolista francés Antoine Griezmann lo incorporó a sus entrenamientos hace años, tras convivir durante mucho tiempo con argentinos y uruguayos. Al mate tradicional, hoy en día, se suman bebidas energéticas a base de yerba mate, como las que impulsa Barron Trump, el hijo menor del presidente de Estados Unidos, y cápsulas que se disuelven en agua. ¿Y qué es el mate, si tuvieras que definirlo? Algo que nos une, algo que nos, nos traslada a distintos momentos y situaciones y sobre todo es algo que te empuja a compartir y conectarte con el otro. Yo lo definiría como eh, una infusión, eh, que es la infusión más democrática del mundo, así es como le llamamos acá en el Museo del Mate, porque es eh, una bebida que, que bueno, eh, se comparte y es totalmente natural y saludable. Cualquiera de nosotros en Sudamérica podría tomar tranquilamente mate acá, pero esto no pasa en todos lados, Alexis. No, tal cual. De hecho, también eh, se toma mate en Siria, por ejemplo. Es eh, de los mayores consumidores de yerba. Eh, lo consumen en un recipiente de vidrio y individual. Cada uno posee su propio mate, eh, así como comparten la pava eh, en las reuniones familiares o, o de amigos. Siria se mantiene desde hace décadas como el principal importador de yerba mate argentina, con un consumo arraigado que se transmite de generación en generación. Entre Siria y Líbano se concentra casi el 70% de las exportaciones de yerba mate argentina, según el Instituto Nacional de Yerba Mate. Solo en el primer trimestre de este año, las exportaciones superaron las 10.000 toneladas en todo el mundo. Como que es medio trabajito, pero tú sabes, si te gusta mucho, lo llegas a aprender, lo llegas a hacer y vamos a tratarlo. Tal vez el mate sea el nuevo matcha, o tal vez sea algo distinto. Una infusión de moda que no solo promete energía o bienestar, sino también ritual y encuentro, y que llegó para quedarse. The name's Bond. James Bond. He's with me. And you are? Don't think we've had the pleasure. Now let's not get ahead of ourselves, James. James Bond back in action again. 007 First Light marks a return of the world's most famous secret agent to the game world. The origin story casts players in the role of a young Bond and is playable now on PC, PlayStation 5, and Xbox console. A pesar de tantos rumores, al menos por el momento está decidido que Neymar seguirá con la selección. Tendrá 15 días para demostrar que tiene condiciones físicas de jugar el Mundial. Esta decisión coincide con el plazo límite de 24 horas antes del debut de Brasil contra Marruecos para un eventual cambio en la lista de los 26 convocados. Según el médico Rodrigo Lasmar, el delantero no solo tiene un edema, sino una lesión muscular de grado 2 en su pantorrilla derecha. Se encuentra bajo tratamiento intensivo con una expectativa de recuperación estimada de entre 2 y 3 semanas, periodo durante el cual se evaluará diariamente su evolución. Tras las declaraciones que muestran claramente una molestia con el Santos, El club se defendió, garantizó que había compartido todos los exámenes con la Confederación Brasileña de Fútbol. El pronóstico es que Neymar se recupere en un plazo de 2 a 3 semanas. Con esto ya es seguro que se perderá los dos amistosos, contra Panamá este domingo en el Maracaná y contra Egipto en Cleveland. Estaría disponible recién el día 11, a 2 días del debut. La verde amarela ya trabajó bastante sin él en el campo 1 de la Granja Comary en Teresópolis. Después del calentamiento, los jugadores realizaron un entrenamiento de pases cortos. Casemiro dejó claro que Brasil no es solo él, pero admite que la experiencia de un tipo que va para su cuarta copa es importante. Esta mezcla de jóvenes con más recorrido hace la diferencia para un equipo que quiere ganar títulos. Carlo Ancelotti está tan de acuerdo que recibió nada menos que a Luis Felipe Scolari. El ex entrenador de la selección fue invitado para dar una charla a los jugadores. Que aprendan de Felipao lo que la selección hizo para ganar el Mundial en 2002 y no como perdió para Alemania por 7-1 en 2014. Reportó desde Brasil Dan Sister para Telearuba. Y esaki ta tur pa Telenoticia anochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Y nos kier corda abo cu falta di 3 dia pa Copa Mundial 2026 cuminsa oficialmente riba bo pantaya, exclusivamente na Telearuba. Team Telearuba ta cla pa transmiti tur 4 wega hunto cu tur e celebracion rond di Copa Mundial, cuminsando dia 11 di juni te na final cu e ganador absoluto hisa e Copa Mundial 2026. Pasa un bon anochi, un bon fin di siman, te otro dia. Sacado, saquele pa' mí. Mi amor no está en mi, está sintiendo así. Sacado, sacudele pa' mí. Mi ting me seri más por me miso con mí. Sacado, saquele pa' mí. Mi amor no está en mi, está sintiendo así. Sacado, sacudele pa' mí. Un feliz mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Awe nos ta diabierna, dia 29 di mei. Pa nos un placer, en nomber di Smith Dollars Coffee, pa brinda hunto cu bo. Aki mi colega Xiomara ta join nos, nos ta cla. Paso awe ta diabierna y nos kier ambiente, den ambiente di nos amiganan di Boneiro. Ata aki, Sacado. Na mi forza pa mi cana, paste de mi alma, fe pa mi po calmanto, gozo pa mi baila, más sabiduría, love pa mi vizinha, pasenshi pa no cabano, sacado, sacado, eh, eh, sacado. Bashi. Saca mi círculo nan vicioso da pa mi amchi su buraco, pa mi por llena más, no sea misquia, dame en abundancia, pa mi por compartir mi bendición con vos. Saca.